Provedoria Direitus Umanus no Justisa selebra aniversáriu ba dala 20 ho tema PDHJ ba Futuru. Serimónia selebrasaun aniversáriu ne'e rasik realiza iha salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 24 fulan Maiu tinan ne'e. Hafoin serimónia, Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, informa ba jornalista sira, durante ezisténsia PDHJ iha tinan 20 nia laran, tinan ida PDHJ hetan keixa kazu 100 resin, entaun iha tinan 20 nia laran ne'e, PDHJ rejistu keixa kuaze 10.000 resin. Atu fó númeru ezatu ida kona-ba ne'e la fiksa, maibé se bazeia ba númeru médiu ne'ebé ke ita hetan, se tinan ida ita hetan keixa 100 resin, entaun ita bele sura katak tinan 20 ne'e keixa bele to'o 10.000 resin, seidauk fornese dadus para rekapitulasaun dadus. Maibé pelumenus atu importante katak fulan ida ita bele hetan keixa ne'e 10 ou 20. I dala ruma to'o ne'e, fó hanesan deskrisaun simples ida. Keixa barak liu violasaun direitus umanus, ne'ebé iha laran, iha violasaun abuzu de poder. Aleinde ne'e, iha nia diskursu mós afirma, durante ne'e problema no dezafiu barak mak PDHJ hasoru. Iha fatin hanesan, Vise Segundu Parlamentu Nasionál, Alexandrino Afonso hateten, Parlamentu Nasionál sei servisu hamutuk ho PDHJ, hodi bele hadi'a di'ak liután obstákulu ne'ebé daudaun ne'e PDHJ hasoru, nune'e fó forte ba Estadu. Buat hotu la'o la fasil, prosesu hanesan ohin provedór relatóriu barak. Hahú, iha ona estrutura, maibé difisil lai. Buat hotu la'o prosesu, mai to'o 20 anos ne'e, buat barak, buat barak, estrutura mós la'o di'ak. Espera katak Rekomendasaun sira ohin, Sin, Parlamentu, sin, Parlamentu tanba Parlamentu ne'e ita halo dezizaun polítika, ita halo fiskalizasaun, ita halo lei, ne'e sei haree direitu. Entretantu, partisipa iha serimónia selebrasaun ne'e husi Vise Segundu Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Diretór CNC, reprezentante Komandu F-FDTL, eis-provedór PDHJ, Sebastião Dias Ximenes, funsionáriu PDHJ, no entidades hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.